Oke. Bakegen yumi stap lo sem ples lo garen blo Livale lo Mangaliliu yet. Olgeta tu oli planem ol vegetable, a. Plante taem jalenj we yumi stap luk taem we yumi planem ol vegetable, hemi ol bebed. Ol bebed, plante taem bae yumi jalenj oli kam stap kakae ol lif blo kabej espeseli, a. So lo ples ya bae mi talem wan simpol miks nomo we yu save mekem lo haos blo yu. Sapos yu fesem se yu planem vegetable, bebed i stap kakae. Miks we bae mi soem lo yu naoia, hemi blo saed blo katapila. Wetem sam narafala bebed bakegen, be espeseli nao bae yumi talem katapila. From oltaem bae yumi talem se yu planem vegetable, kabej, lif blo hem katapila nao plante taem bae yu luk se oli kakae. Oke. Wanem we yumi nidim, hemia, hemi garlic, we plante taem yumi stap kakae, yumi stap kuk lo hem. Hemi sop we yumi stap wasem plet lo hem. Wota, hemia wota i stap insaed lo kontena ya. Wan kontena we bae yumi yusum, hemia hemi stap karem 1.5 plastik blo wota. Be i sud be 2 lita. Be from yumi no luk wan we hemi 2 lita, so mi karem 1.5. Wetem kuking oel be i stap samples ya. Hemia yumi karemaot fo pis blo hemia. Afta sapos we yu no gat blenda, yu save sperem nomo blo mekem se i sopsop. Yu sperem evri samting ya i finis, yu karem se i sopsop. Yu putum lo wota we hemi fulap lo 1.5, putum hemia i go insaed, hemia. Yu karem tu spun blo kuking oel. Wetem yu karem tu spun blo hemia. Afta yu miksem evriwan i go stap lo wota ya. Ale yu livim i stap ovanaet. Sapos yu mekem tede be yu lego i stap kasem tumoro. Tumoro yu kam, bifo yu yusum, i gud yu sevemaot. Yu karem wan samting olsem hemia, net. O sapos yu gat wan strena, yu sevem blo mekem nomo se i karemaot ol pispis blo galik. Yu sevem gud finis, putum i go insaed lo wan kontena blo spre olsem hemia we yumi luk ya. Ale yu go sprem kabej blo yu lo hem. Stret. Ol pepa we mi stap givimaot lo yufala ya, bae yu luk i gat pima. Hemi sem metod we bae yu save mekem. Ale bae yu luk i gat marigol, wan flaoa ya. Yumi save, yumi stap planem ya. Afta wetem lif blo popo. So hemi olkaen miks ya nao we bae yumi talem se bifo taem we yumi planem vegetable, fastaem yumi stap go pem medisen lo agrikalja saplae, be distaem yumi wantem mekem ol samting we bae yumi talem se hemi no poisen. Hemia hemi ol organic samting ya we yumi stap talemaot lo yumi naoia.